Isii Ḥewwa ɛeddis, tejj-d ij uḥenǧil, tsemma-s Qabil, uca tenna-s: Ɣer-i ij n waryaz zi Sidi Ṛebbi. U tejj-d ij uḥenǧir nneɣni, tsemma-s Habil. Walinta yemɣar yedwer itras rebhayem. U Qabil yeffeɣ d afeǧǧaḥ. U yewweḍ ij n nnhar iɛeyyen-it Ṛebbi, ikka Qabil iqeddem ij n lhediyet i Sidi Ṛebbi zi min d as-turu tmurt. Maca Habil iqeddem aḥuri. Iqbel Ṛebbi x Habil d lhediyet-nnes, maca x Qabil d lhediyet-nnes war yeqbil ca. Ixeyyeq Qabil aṭas, uca i Sidi Ṛebbi: Qabil, maymi txeyqed? Sidi Ṛebbi yessefhem-as belli ḥima ad iqeddem ij n ddbiḥet, ixess-as walabudd ad immet ij n lḥayawan. U mamec tifra i wartu war zemmaren ad ṣṣaren ddnub n Adam d Ḥewwa. Amenni ra d ij n lhediyet i wa yeǧǧin idammen, am acna wa ṛṛbiɛ d lxuḍat wa zemmaren ad ṣṣaren ddnub. Ṛebbi yenna belli Qabil isseḍhar-d lmuɛṣiyet-nnes rami yugi ad isseḥḍar ij n lḥayawan ad t-iqeddem d ddbiḥet. Minzi war tuɣa iɛebbed ca Sidi Ṛebbi s mamec yumur netta. Lkitab Iqedsen yenna belli ddbiḥet iqeddem Habil tesseḍhar ttiqet-nnes i yegga deg wawal n Sidi Ṛebbi, maca lhediyet n Qabil ur tesseḍhar ca manaya. Di marra Lkitab Iqedsen, Sidi Ṛebbi yuca-aneɣ ad nessen belli mebla ma uzren idammen, war ttwaɣfaren ddnub. Maca waxxa yamni Qabil yugi ad ittiɛ Sidi Ṛebbi, war d-yiwi ca lḥayawan i zi ɣa iqeddem ddbiḥet. U deg umcan n manaya, yerra lɛib deg gma-s Habil. U rami tuɣa-ten snayen deg wayyar, Qabil ihjem x Habil uca yenɣ-it. Yenna-s Ṛebbi i Qabil: Mani yeǧǧa umac? Yerra xas Qabil: War ssineɣ. Nec ma d aɛessas x uma? Yenna-s Ṛebbi: Min txedmed? Idammen n umac aqa sɣuyen-d ɣer-i zi tmurt. Zi ssa d tsawent ad tilid menɛur-s-nnec i tmurt, yeswin idammen n umac. Yessizred cekk s timant-nnec. Ibeɛɛed Qabil zi lḥeḍra n Sidi Ṛebbi. U lmuɛṣiyet yegga akked Ṛebbi nettat i tuɣa d ssebab n lǧarima tamezwarut di ddenya, d wareddaj amezwaru yuqɛen di lɛaila. Maca Sidi Ṛebbi ibarek i Adam d Ḥewwa uca ijjin-d aṭas n iḥenjiren d tḥenjirin. Awal n ica iseggusa, dduriyet n Adam d Ḥewwa bdan ttmarnayen s nnec i tmurt. Maca rami yeẓra Sidi Ṛebbi belli cceṛ n bnadem iktar x tmurt, u marra min d-itteffɣen zeg wurawen-nsen d cceṛ, iḥzen. Uca yenna: Ad kkseɣ bnadem i xelqeɣ, ad t-mḥiɣ s nnec i tmurt. Maca Sidi Ṛebbi tuɣa yerda x Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ tuɣa d ij n bnadem yesreḥ d lmumen weḥd-s jar yiwdan n lweqt-nni, yeggar nican akked Sidi Ṛebbi. Yenna-s Sidi Ṛebbi i Nuḥ: Ggareɣ ad qdiɣ marra bnadem. Minzi yiwdan ccuren tamurt s ḍḍulm, ad ten-mḥiɣ nitni d tamurt. Eg ixef-nnec ij uɣerrabu ukeccuḍ, deg dayes ixxamen. Ddehnet sdaxel d barra s tizeft. Eg dayes 150 mitru di tuzeggart, 25 mitru di tiriwt, 15 mitru di ruɛra. Maca ɣir ij n ḍewwart i d as-ɣa tegged. Cekk d temɣart d tarwa-nnec s tlata temɣarin-nsen i txess akken i wa tadfem deg uɣerrabu. Ssited kidek ɛawed, awtem tewten zi marra lḥayawanat, ḥima ad qqimen warra d nitni yeddaren kidek. Tiyuya zi mkul lḥayawan kidek ɣa yadfen. Maca marra lḥayawanat i qebleɣ i ddbiḥet, ad zaysen tessifed sebɛa n tiyuya. Rami tuɣa yettṣennaɛ aɣerrabu Sidna Nuḥ, tuɣa iɛeǧǧem-asen i yiwdan iɛeffanen. Iqqar-asen: Marra inni yugin ad weqqaren Sidi Ṛebbi ad mmten. Maca ya ḥesra marra yid-sen ḥeccen x Sidna Nuḥ, ḍeḥcen x uɛram d asen-d-yeɛrem Sidi Ṛebbi. Maca Nuḥ d rwacum-nnes umnen di Sidi Ṛebbi. Uca nnhar-nni umi d-iqarreb, udfen deg uɣerrabu, u ibelleɛ-d xasen Sidi Ṛebbi tawwart. Uca yerxu-d Ṛebbi i wenẓar 40 yum jar tjiri d wussan. Tamurt dduqsen zzay-s lɛunṣar n waman. Uca bdan waman ddarran tamurt. Urin waman arami yebda uɣerrabu yettnezzasen nnec i waman. Ɣer uneggar, tamurt drin-tt waman marra. Ra tqicatin yuɛran deg idurar. Yemmut marra min yeddaren tamurt. Ijḍaḍ d rebhayem d ruḥuc d marra iwdan. Kulci mmuten s uɣraq deg waman. Qqimen waman fiḍen x tmurt 150 yum. Uca ifekkar Ṛebbi di Nuḥ d marra wi yeqqimen yeddar deg uɣerrabu. Awaren-as issekk-d asemmiḍ ɣer tmurt, uca bdan waman neqsen. Qqimen waman neqsen cwayt, awaren cwayt, arami ibedd uɣerrabu s nnec idurar n Ararat. D ṛṛbiɛ yebda iɣemmi-d zi jdid. Yessiwer Ṛebbi ɣer Nuḥ, yenna-s: Ffeɣ-d zeg uɣerrabu-s cek d merra wi yeddaren akid-c. Uca ffɣen-d. Ibna Sidna Nuḥ ijj n lmedbeḥ, iqeddem xas ijj n ddbiḥt i Sidi Ṛebbi. Awal-nnes ibarek Ṛebbi i Sidna Nuḥ, netta d tarwa-nnes. Inna-sen: Arwem, tektarem, tɛemmarem merra tamurt. Mamec d awem-uciɣ arbiɛ imacca, rxtuqat icceɣ-awem ḥetta lḥayawan imacca. Maca win i ɣa yenɣen ca n bnadem, ra d netta ixess-as ad yemmet, minzi bnadem yettwaxreq x teswart n Ṛebbi. Uca yenna-as Ṛebbi: Nec qa tɛahadeɣ cek d dduriyt-nnec, war iqqim ɛad ad mmten merra yewdan d lḥayawanat s lfayaḍan. Ad ggeɣ tasrit n unẓar deg usi-inu amacnaw ijj n leɛramet, x lɛahd-inu. Melmi ma ggiɣ asi-inu n unẓar s nnec i tmurt, ad tẓaḍ, ad tẓaɣ ḥetta d nec. Ad fekkareɣ di lɛahd-inu kid-c.